Niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, ntawm peb yuav tho xub muv. Xub muv nyob qhov twg ne? Tom teeb no. Xub muv na, ob xub muv na. Ib xub tab sis nyob ob qhov. Ob qhov no hauv. Muv ya zoo hauv na. Ces npaj siab saib seb peb tho zoo cas lawm. Sab qab taug lw lawm. Xub ko nkawd. Txiav lub qhov qab na. Ua yog poj ntoo ntoo tho nyuaj. Ces no tuaj tsaug xev xev yom. Xub no nyob poj ntoo loj tshaj plaws lawm. Luaj nkaus ob puag. Haib tas tas lawm, ces yawg no tho muv. Sab yawg ntawd heev, yawg ntawd pauv yawg no na. Xub muv kiag qhov no hauv. Yog tab tom yuav khoob rau sab hauv na. Tab tom yuav dhau rau hauv na, tsis no na. Twb lub qab hauv no. Siav dhau kiag rau hauv lawm. Cas os. Nas dab rhuv ntawd tab sis na, pom kiag nas lawm. Nas muv mos tshaj plaws. Paug xwb. Zoo lwm. Nas dab rhuv pem no lawm kwv tij lawm, nas muv mas vam sim neej li lawm. Mos tiag, dawb paug pem xwb lawm. Tho nas muv tho no lawm, tau ntoo loj tshaj plaws lawm. Ces ho paus tso lwm ib nyuag saum toj zog los. Tsib daim xwb pom pem na. Ob plaub tsib daim. Tsis ntev cas lawm saud. Qhov saud mas ntshai tsam nws txij lub qhov saum toj. Loj zog lawm. Loj zog, loj zog. Rau los tsis yog na. Tawg sub zib na. Dab rhuv xwb. Rau daim nkaus. Haib tshaj plaws. Thoj mus pem toj siab na. Zoo no mos mos xwb. Hais coj mus thau noj ntshe qab heev. Tam sim no tseem tho ntxiv, cov nas mus mus rau saud lawm. Koj nchav ces tej qhov nas ntag. Loj yom. Mus npaum xub hnub nej muab tim teb na. Muab cia tho los seb ntev cas, muab tim teb mas ntev heev os. Loj thiab yog. Mus nrooj nrooj. Dab rhuv xwb na, qhov no yog tho mus pem toj siab. Teb chaws Xam Nwm Huam Phas Mws Ej na. Ntoo os. Hlais no xwb. Dab rhuv xwb na. Tsib daim. Koj thoob los, koj thoob los. Kuv thoob muab thoob ncho. Poob los tiam sis na. Yog li qab muab mus xwb na. Ok, muab teeb rau nram koj tus. Nyom poob. Koj twb yog xab nti nws raws los raws tso kiag rau hauv dab xes, tso yim pw teb tso. Tso tog tib tau hauv, tso tog tib tau hauv. Tso tau hauv kiag xwb na. Iab los. Yog qab muab mus xwb ces yog na. Haib tawm tawm tab sis cov nas mus poob dhau kiag los. Iab los. Cov paj moos moos tawg. Tho mus tho no. Me tid tub loj kawg. Tus loj, muaj ib thab loj yom. Me me tid, tej qhov iab tej qhov qab zib, tej qhov iab tej qhov qab zib kawg. Ua yog iab tiag li qhov no. No twb xob nti li nkag, nkag txaus nws ya mus. Kawg ntawd los. Tsawm tib no xwb. Tais no ha. Tas koj xwb. Ua hauv no, yuav mus na. Tau voog, laib npaum no. Voog, laib npaum no. Coj pem qhov do tso mam thaij. Ces peb tho tag nrho lawm, peb tho cov nas mus mus tas lawm, hauv lub qhov mus zoo li no xwb na. Cov mus ces ya cuag li hauv. Li no na, kwv tij na, mus zoo no na. Ces peb yuav txog tom qhov teb do lawm. Laib npaum no, laib npaum no na, cov mus npaum li no na. Cov nas mus na. Peb npaum no leej na. Peb tuaj tho mus, peb muab ntab tab sis ntab tsis tau loj heev. Peb tho mus xwb. Nyob zoo na, kwv tij na. No tseem mov thiab zib zib na. Muab tshuab rau ib tug tuav. Cov tawg tawg no. Qhov ko zib zib sub ntxiv yog. Qhov no kuv ib yam, qhov no zib zib ho mov mov tsis tshua muaj me nyuam. Tab sis xiam rau phab no tuam av tas phab tod na. Tuam av yom. Iab daw daw yom. Iab qab thiab yom. Cov no tshuaj ntag lawm. Peb sib cog saib los xaus li no xwb na, peb mam li mus saib dua lwm qhov. Peb tseem mus tho dua tej xub kom ua vam thiab lom zem tshaj plaws no na kwv tij na. Qab iab, qab iab thiab.